гледа го, ти викаш на първата седмица, това ќе биде и аз станах со мерак човекът ќе почнах да... Согласувам, нема съгласност ни от Сашо. От тая работа, ние планове може да тереме колко сакаме уиднина. Со сите постапки, кои што Сашо ќе ги уфрли внатре. И това не ни носи за право да кажеме дека ќе чекаме ние уште 3 месеца, уште 2, уште 7, докога заврши тај план, за да од тогаш по новиот план почне постапка за купување на земјиште. Тај план што да купиме земјиште, ако се смене планове друга работа. Не, това е друга работа, ама. Да не е по правото на земјиште. По твое, што цени аз ки имам? За земјиште? Но ти таму ми кажуват 70 динара. Таму има цени 438 динара и има цени 71 динара. И как ќе одлучим? Јас така ќе? Колку пати да кажам? Как да го нацртам? Сашо што трансформира земјиште беше... Само завршили веќе. Пред нова година го завърши. Тогава се Сашо Вајсто и уште ден кој беше таму. Вајсто завърши си земјишто. На Краварни го завърши земјишто. Завърши му од поудамна земјишто по скапата цена, това што му е до тебе, беше лепа. И завърши Вајсто уште едно земјишто. Градба? Не е градба, градба нема за това. Жито Струмица. Не, таму беше некој помален. Таму зад Мирчо, свинјарник. Там. Там завърши, там има детайлен план. Тия двете он си завърши. Градба, Жито Струмица не му е завършено. Сите работи. И кај него стабилна бројчина. Ама со него функционира, со Сашо функционира, това што договориме. Комплетно си оде как што треба. Как што договориме. Его не оде, не знам што да кажем. Значи, една работа... Таму кај тие две парцели са негде, по това ја што го знам, негде 66-67 милиарди квадрата. Само конзерва това. Добро. Значи, сакам исто така да знаеш. Значи, кога говорам за сериозни работи, аз не съм плюнал никъде, так ще съм дадел сбор. Значи, никъде не съм плюнал. Така да завършам работа отнапред, мислям, што да преземам. Они како да заврши работа? Сакам да интересира, ти кажах ти тогава, на мене секој евро 100 000. Да ти кажем как. 1 евро на църквата и 1 евро от квадратни до се. На мене. Директно. Ето това, ама аз тогава го спомнах, викам да не само и аз плайкам, това питам другите как завършият. Дали Сашо, Вајсто, тие што ти ги порли, знаеш там. Не е много да го комплетно, как ще кажаме така, комплетно заради това, що калкулацията е една, що беше, сега е друга и абсолютно ясно. Да си спремо месечно, колко може пари да платам, това е. Това сега пак си питаме сега. 70 динара е како метър квадратен за държавата. От тия пари вие дел имате. Колко имате, вие си знаете. 80% е на общината, 20% е на... А другото тия са плюс 2 евро, как ще кажа. Така. Това е едното директно на църквата. Директно на църквата. Ки си го платиш. Сакаш така, сакаш го това. Едното евро е там, а другото как ще го платят? И това трябва да знам. Кай вицата, например. Добре. Кай вицата. Много това се знаят. Мен обаче не царя. Не, дека да знам. Сега трябва, не е имало пред мене как са вършили, как е терко, така човека да... Добре.